prithivi te patha, sobse bishi patha nation ekta ase, eneka koise. Süla uko missionary mi ko kükra sü uko la kücha tsü de. Takhan missionary bishi patha karne, missionary manu khan tahan karne bishi pratna kuri ase. Democracy government khro bhal ke tola kücha tsü de. Takhan ki democracy government la niche te thakibole karne pratna kuri jaise. Russia mi e. Russia manu to hole. USSR ko khro to bol le mo le ko delo ko kücha tsü phi ko thowe. Tahan ke Russia laga niche te najabole karne pratna kuri jaise. O su su tui di nyo ko kücha kala sü de nye puwe. Itu nishina apni khan laga pratna bi huni dise Isor to hole. Süla kücha tsü ba zamor shiba. Itu nimite pratna aru kuri thakibole lage. Russia mi ha pele ko mor na bo de. Russia manu to biswasi manu nohoa laga ekta country ase. Socialist government, socialist khroba ya ko lura. Takhan to hole to socialist government laga niche te thake. Socialist khroda just oko Jehovah bam ho zo su pekra de. Takhan socialist hoise koile to Jehovah nai eneka bishi hoi jai. Ere oko president na taharsu ko sega sa theme hao ha ze no ho ko sotiki. Takhan laga president to hole to bishi larai kuri thaka manu ase aru tala khisa sa humai te hole. Pori 1952 che po penyo ke lime pushe. Tai to hole to 1952 te take jonom kura manu ekta ase. Second World War tiki. Second World War humai te. Mebu mishi chebe po jo phi va thewada, va wada. Manu ke, manu bonduk mari kena ta laga ama laga then to mari dise koise. Chile Putin, Russia mi president jo hafa. Russia laga president laga ama to hole. O phi teda. Ta laga then to bhangi jaise. O phi kue chaso tsapa di ngule she. Ta laga juta to bahar te thaki kena dikhise koise. She po po evo di sungule di po jo mocha. Ta laga baba to itu dikhi kena ta laga ama laga gao to mangise, ta laga maki laga gao to mangise. Shidi kenyo tsate ne poki me mo se pe putsala she. Itu piche te ta laga maiki laga gao to ta laga baba ke dise. Shidi su thekile. Itu ke ani kena itu ke saise. Shidi tiche ka krashe tsanu. Bishi sal piche te. 1944 che se Second World War se tsire. 1944 te Second World War to khotom hoi jaise. Oko Kohima ha pe battlefield se di 1944 che se pe pathela se wa de we. Ami khan Kohima itu district to, itu district te larai kuri na itu larai to khotom kuri dise. Shidi 1952 che. Aru 1952 te. So se Putin hao pe nyule she. Putin ke paise koise. Te herte ke raza falie. Larai humai te jokhom hoise. Tiche ka krashe no sorholie. Bishi sal piche te bhal hoise. Shidi te herte ke por pojo raza fele di. Aru larai humai te ta laga ama to jokhom hua pa to hole. Pe nyu ke le mezla. Tai jonom hua karne. Te herte to poni seven he izo te me ka krasu le pe joda we. Manu bishi bhabana kura to hole to tai to larai kura to khushi pai na ki eneka bhabana kuri jaise. Chuba ko debo utui di. Itu bar ami khan laga theme de nishina. Ha ke di bo prososhe. Apni ki bijon dalise? So we re la zo toi de. Itu apni katibo eneka koise. Te herte ka sutiki. Aru larai kura humai te. So po pe nyulie. Tai ke jonom kurise. Ro po president so mo po te herte do po ni da. Tai president kura president larai kura to tai khushi pai jaise. Thema ka kra. Bishi manu. Naga me mo India me te herte ka sutiki pe nyu ke le ka kra ba dio. Naga manu aru Indian khan larai kura humai te jonom kura bishi manu ase ola aide. Ye kori Naga me ke di ka chala India me za te herte ka ba te ki oro pe nyu le we. Moi hoise koile bi Naga manu to India logote larai kura thaka humai te ami ke jonom kurise. Sla che zuli ra. Puila to hoile. India me ase de ungo me che. India manu khan ke ami khan la dushman manu kurise. Mo rana nori vor la ra. Aru bosti te aise koile bi. Ba zi ora porba. Ami khan bosti porba de. Aro Chakhesang de. Moi to Chakhesang manu ase. Porba village no more. Aru moi to Porba village bosti para aise. Porba me kisa vakir ke nye theshe. Porba laga bosti te ghor khan to hoile to 12 bar, 12 times jolaise koise. Terhot se ko suri va thenye India me di terhot se she. Aru sat bar Indian army logote larai kurise koise. Sla yo ko tikili ro. Itu nimite ami khan laga humai te to hoile. India me ida just ungu ma mi de idi le da ya. India manu ase koile to ami khan la dushman ase eneka bhabana kuri jaise. Dere Jisu sikile she tsa. Hoile bi Jisu ke jani loa piche te. India me ki dele ke vi pula mor shoda. India manu khan ke itu gospel suk samachar to kobole lagi jaise. Ide ko se terhot se mada de. Aru tahan logote larai na kuri kena. Jehovah Deo se ne ko ki terhot se de. Jehovah laga kotha to loi kena tahan logote larai kuri jaise. Ide bo de ko se crusade koche. Aru jai kena tahan la bich te crusade khan kurise. Ka Chaku ko cha. Aru prayer meeting khan kurishe. Edi mainland no kaba ko India no ko zali ko hu ti da we. Plain jaga te thakia Indian manu khan logote enaka eki logote songoti service kurishe. Mo su su tui ke she. Itu nishina. Cha do le ro. Aji morning to hole. Program no tibe ke su me le ro. Program te likhi dia nishina. Azare tu she. Ami laga naam bi likhi dise. Designation ri vice president edi tu me su la. Moi laga designation bi vice president enaka likhi dia karone. NCRC mi mission ke di opu thane. NCRC laga mission laga kotha bi alop koi jaise. CRC a in Naga mi ki junu popen yu le she. CRC to hole to Naga manu laga mati pra take jonom kuri dise. Oti re sagama te ki. Bishi dukh thomai te. 1961, 62 ki. 1961 aru 62 laga homai te. Sa sa oko revival ki junu matsu sada Naga mi ki junu. Naga manu laga mati te revival laga kam to bishi jor pra kam kuri jaise. Ao mi ki junu le ro 1951 ki revival mele she de she. Ao manu laga mati te 1951 te revival laga movement to olaise koise. There's tikia judi pete kuhu pete no mele wa zo moro denomination kri mo she. Itu time te hole to sob church te atma laga kam to hui thakise, hole bi denomination to alag alag nai koise. 61 le ro Keruma jati bai de che do mo suno se kuhu ro funo ke bago. 1961 te ajikali Jadima hoise, hole bi puila Keruma koina thakia tate atma te ekta program loise. Shidi sese January gare phema kuhu tio di sese pepila le she. Aru itu next sal te hole bi gare phema te service lobo koi kena kotha kurise koise. Ro suno se ro funo ni ka ja ko le ro ka za kuhu krida tio di NCRC pe shele ka che theze kuno shilia. Aru tate khisa te jania te hole to atma te khushi pai thakia khan te hole to NCRC to suru kuri dibo enaka tate kotha to olaise koise. Sagaba tiki. Ekdam dukh thakia homai te. Nagamia umme jose de kizu ki pule shimoda. Naga manu to ta laga right to prithibi manu ke kobole najane hui ja homai te. Media ko vimo. Ajikali laga time nishina media to thakia nai. Sala ne pu ki pu moro. Itu nimite Isor ke na koise kole. Ne ke kripi ki pu kele jagadala. Manu ke kobole na thakia nimite. Insurgency ko thor gadala. Insurgency to bishi takot para thakia karne. Armed Special Forces su pe o kizunu suwa gadala. Armed Special Force to ami khan la mati te di dia karne. Che to pastor she di putha. Aji morning pastor to uthi kena koi thaki ase. Sipai me bo u ko le pe jo da she u ko va le ke be she order khaswa da. Sipai manu khan ami khan ke alop suspect kurise bole ami khan ke mari dibole eneka order di dise. U ko va da serious kaka, u kaka ke bi ya mo su su. U jo kaka zo she. Mo khan ke mari dise bole bi tate ekko case nai. Loi, o ko rukule ke pa mo she. Tate hukum to hole ami khan ke bachabole para thakia nai. Naga me puti re sakaba uno kama sarfa hoteli. Naga manu ekdam dukh thakia humai de, Naga manu pavitra atma ke durishe. Ke kra mi zi ka cha ke me vo ginu ma to hoteli we. Pratna suku pani gerai kena dukh pai kena he, itu kam ke tani kena anibole parishe. Jadi NCRC ko hu pe shikri liye, 62 che. Tate para NCRC 1962 te itu denomination to suru kurishe. Dari cheliro. Hole bi itia to hole. Ahuri shisha ho na ha. Ete shisha ho ho te to hole. Naga me te sebe ke se pochla se. Naga manu ke mati kena ani kena ekta kuri dise. Ke hu ke krizon ular de kama sarfa ma to se da da. Church alag alag para ani kena Isor laga pavitra atma kam kurishe. Chide kere me bu nyo, mo ke nyo me bu re, izu no la pa da. Aru age manu ke piche kuribole dise, aru piche manu ke age hobole dise. He ko, ke nye pu za de NCRC me, he ko se de nye pu me de, he ko lagi bo ownership claim se ba ya. NCRC to hole to pavitra atma laga ownership alop kam to, ami khan malik nishina alop ownership to claim kure. Dari che to hosole ro. Hole bi itia ami khan saya humai de hole. Ka chaki ke kri ka se kono. Prayer center alag alag sob te. NCRC ko ka chaki nu moda de. NCRC laga prayer centers khan te nohoi kena. Baptist me ko se ka ba kono. Baptist laga prayer centers khan te hole bi. Ke kri te se ka ba kono. Nohole bi denomination alag alag prayer centers khan te hole bi. Tate dangor kam kuri jai ase. Sarfu ha denomination kama sarfu mo we. Pavitra atma to hole to denomination laga pavitra atma nohoi. Poti thela no theme te se ke se pochu se ke jola. Hole bi prithibi khotom hobole homai te manu ke tani kena ekta kuri dibole karne. Jehovah ke ma sarfu ho ke tseshe. Baba Jehovah to hole pavitra atma itu ke pathai dise. Mo su su tui di. Itu nishina. Sarfu bo ma thochu da she. Pavitra atma ta la kam kuri jaise kule. Ye ko, ye ko, u ko izu basa mo de.